Baik, sebelum sambil menunggu beliau Gus Sifa kepada adik-adik yang menerima santunan dan kemudian anak-anak MTS semuanya yang hadir, mari ditata kembali niatnya. Mari kita dengarkan bersama-sama tanpa ada suara apa-apa yang disampaikan oleh beliau Gus Sifaul Anam. Mudah-mudahan apa nanti yang disampaikan bermanfaat di dini wa dunia wal akhirah. Allahumma sholli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillahi wa kafa. Allahumma sholli wa sallim wa barik wa taroham wa tahannan ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli tuqa wal wafa amma ba'd. Hadratil afadil sadatil ulama wal masyayikh al a'izza ingkang kawula hormati, yang saya hormati jajaran pengurus Yayasan Ahmad Yani, ingkang kawula hormati jajaran pengurus dan dewan guru Madrasah Sanawiyah Ahmad Yani, ingkang kawula hormati konco-konco panitia kegiatan rutin peringatan 10 Muharram wonten lingkungan MTS Ahmad Yani. Sepindah sakderenge kita mulai, enggak ada salahnya kita ihda biqiraatil Fatihah kepada para muassis Yayasan Ahmad Yani, para pejuang-pejuang Yayasan Ahmad Yani yang sampun ngrumiyini kula kalih panjenengan sedaya diiringi kelawan donga. Mugi-mugi pinaringan kanugrahan rahmah maghfirah Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sebab sampai saat ini mboten saged Ahmad Yani mendapatkan pencapaian kados mekaten tanpa jasa beliau-beliau para sesepuh. Dados wonten kesempatan menika mumpung lumpuk wonten mriki wonten aitam, wonten lari-lari yatim barang, ndak ada salahnya kita ihda bi suratil Fatihah nggih niku wau. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam jami ashabi yuson jamil khulafair rasyidin wa jamil ahlil badri minal muhajirin wal ansar radhiyallahu anhum ajmain jamil ulama wal auliya syuhada sholihin wal mufassirin wal muhaddisin wal muallifin khususon jami'il auliya fi hadhil qaryah wa khususon jami' muassisi hadhil jam'iyah taghammadahumullah birahmah wal maghfirah lahumul Fatihah. Alaihim waladhdallin amin. Sampun alhamdulillah wonten menika wekdal saat yang tepat kula kalih panjenengan ngaturaken raos syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan pinten-pinten nikmat dumateng kula kalih panjenengan sedaya, terutama baik nikmat hissiyah maupun nikmat maknawiyah. Yang diarani nikmat hissiyah ya nikmat yang bisa kita rasakan oleh panca indera kita. Lek terus Pak Ketua Yayasan tadi sing isuk mang sing sarapan wis iso ngrasakno enake sarapan apa wae? Sego jagung misalnya, ini adalah nikmat hissiyah. Tetapi juga ada namanya nikmat maknawiyah. Kayak ngelumpuk silaturahmi kayak ngeten iki, ini adalah salah satu nikmat maknawiyah. Di tengah suasana pandemi sing kayak ngeten, tapi kita tasih dikei kesempatan untuk ketemu bareng-bareng ngeten. Lek didhawaken kan ngoten, liqaul ikhwan tudhibul hazan, ketemu konco, ketemu dulur iso ngilangno susah. Saya yakin konco-konco adik-adik siswa yang ngono. Suwe
di tengah pandemi pembelajaran di gawe online jarang ketemu kancane, saiki malih ketemu kancane, saya yakin tudhibul hazan. Pertemuan ini juga menghilangkan kesusahan-kesusahan. Niki rangkaian nikmat maknawiyah. Pun kaping kaliye sholawat ugi salam katuraken dumateng junjungan kita Nabi Agung, kuduwah kita, panutan kita, Kanjeng Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Halo, sing buri-buri para santri putra, santri putri, siswa siswi, maca sholawat sing enak ya. Jadi sing kompak. Jadi wonten kesempatan menika monggo kita ngaturaken raos syukur dumateng Gusti Allah. Gusti Allah Subhanahu wa taala, lajeng monggo kita bersolawat kepada Kanjeng Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ah, ngono rada bois titik, ngono ta. Semoga sholawat kula kali sampean tansah beto barokah, bil khusus konco-konco, adik-adik, siswa-siswi, barokah sholawat, proses pembelajaran sampean dikai proses sing lancar, adem ayem tentrem, kai ilmu sing manfaat, barokah di dunia wal akhirah, Allahumma amin. Terutama as-syafa'atul udma, syafaat sing paling gede benjang wonten yaumil kiamah, Allahumma amin. Pun. Wonten pertemuan pagi niki dalam rangkane niku acara peringatan 10 Muharram. Kalau kita membicarakan Muharram, niki kita tidak lepas membicarakan sejarah kalenderisasi Islam. Seperti yang kita tahu, niki kula yakin para bapak, dewan guru, para ibu guru sampun maklum mafhum sedanten nggih. Cuma kula refresh mawon. Bahwasanya di zamannya Rasulullah sistem kalenderisasi Islam itu belum ada. Jadi tidak ono. Sistem kalenderisasi Islam pada zaman Rasulullah ini masih mengikuti kultur budayane wong jahiliyah. Bagaimana? Jadi mereka nengeri tahun itu tidak pakai angka. Mereka nengeri tahun pakai kejadian besar yang terjadi saat itu. Jadi koyok adik-adik ini mesti maklum. Kalau Kanjeng Nabi lahir itu lahirnya tahun apa rek? Halo? Anybody here? Sing buri ora patek nyaut, awakmu ojo-ojo dulinan moba kon rek. Hei. Jadi Kanjeng Nabi ini lahir tahun gajah. Jadi kultur budaya Arab saat itu mau bikin menamakan tahun tidak pakai angka seperti sekarang. Tetapi memakai kejadian besar yang terjadi saat itu. Kanjeng Nabi lahir tahun gajah sebab saat itu ada kejadian besar tentara nggawa gajah kate nyerbu Mekah. Terjadi di tahun itu. Lah Kanjeng Nabi pas lahir digawe tenger. Tahune tahun gajah. Wis mari ngono mudhun di era Khulafaur Rasyidin. Lah ala sawab zamannya Khalifah Sayyidina Umar Ibnul Khattab ada salah satu gubernur namanya Abi Musa Al-As'ari. Kalau nggak salah Damaskus nopo pundi ngoten. Urusan administrasi negara surat menyurat. Ini kan nggak bisa lepas dari kalender. Corono surat masuk ini masuk tanggal piro bulan opo tahun piro. Nah, atas dasar ini sahabat Abu Musa Al-As'ari matur dan Sayyidina Umar Ibnul Khattab Kanjeng napa Sayyidina, niki sistem surat menyurat kita niki masih amburadul. Artinya kula mboten saged niteni mana surat yang masuk tahun ini, tahun kemarin saya nggak bisa membedakan. Makanya kita niki urgent, ini sudah darurat. Awake perlu punya sistem kalenderisasi baru. Akhirnya singkat mawon Sayyidina Umar mengumpulkan para sahabat untuk bermusyawarah bagaimana supaya Islam niki punya sistem kalender. Para sahabat macam-macam usule, ono sing usul wah kita tentukan tahun baru Islam ini kita tentukan mulai sedone Kanjeng Nabi. Ditolak mentah-mentah kali Sayyidina Umar enggak iso. Laisa kadzalik hadza amal hazan. Iki tahun susah. Mosok susah gawe tengere ngene enggak cocok.
Kemudian ada sahabat yang lain mengusulkan lahirnya Kanjeng Nabi ya wis gawe titik awal. Wis ora iso. Malah koyok kaum sebelah Kanjeng Nabi sendiri niku enggak seneng mantasabah bi qaumin fa wa minhum, enggak cocok. Akhirnya atas usulan Sayyidina Ali karramallahu wajhah, wis lek ngono ngeten mawon. Dos pundi menawi penetapan kalender niki dimulai sejak hijrahnya Kanjeng Nabi dari Mekah ke Madinah. Makanya tahun Islam niki disebut dengan tahun Hijriyah. Karena titik awal penentuannya dimulai dari hijrahnya Kanjeng Nabi. Beda dengan kaum sebelah nun sewu. Kaum sebelah biasanya lek cara ditulis ngeten kan 2020 M. M-nya mem biasanya. Mem ini kadang-kadang bisa singkatan Masehi, artinya Masehi kan Masihiyah. Nabi Isa Masih. Tapi kadang mim niki adalah miladiyah. Jadi penentuannya yang dipakai adalah lahirnya Nabiullah Isa. Makanya kadang disebut Masehi atau miladiyah. Kalau di kita Hijriyah. Bedanya lagi kalau miladiyah atau Masihiyah sistemnya pakai rotasi bumi terhadap matahari. Istilahnya dikenal dengan kalender Samsiyah. Kalau Hijriyah pakai patokannya adalah bulan disebut Qamariyah. Pun niki singkat mawon. Lah setelah mantu niku deal ditentukan ya wis lek ngono kita tentukan jarene Sayyidina Umar. Kita tentukan tahun baru Islam ini dimulai dari hijrahnya Kanjeng Nabi. Lah pertemuan itu terjadi pada bulan Rabiul Awal kalau tidak salah tanggal 8. Jadi dihitung setelah 11 tahun setelah kenabian Kanjeng Nabi baru terjadilah niku wau. Hijrah dijadikan ketentuan tahun kalendernya resmi agama Islam. Nah iki nun sewu. Kira-kira siswa-siswi MTS Ahmad Yani iki judulnya pun MTS lho nggih. MTS niki kan cara label niki Islam banget. Madrasah sanawiyah. Lek kira-kira siswa-siswi ini gak apal lah iki. Gak apal bulan Hijriyah. Ini what wrong, what happen. Iki lek misalnya tadi siswanya di sini kalau celuk setunggal kalau tes. Iki perlu dites nopo mboten niki. Kok cocok gak apal. Kok malah parai gurune malah gak apal. Naudzubillah. Tapi saya yakin kula husnudzon lek ndelok potongane siswa-siswi Ahmad Yani iki lek urusan bulan Muharram bulan Hijriyah iki wis di luar kepala. Allahumma amin. Nah ini ada yang menarik ketika Sayyidina Umar ngendika niki diriwayatkan ten kitab Hilyatul Auliya karangane Syekh Abu Nuaim. Niki mungkin panjenengan pun pirsa nggih, pun atos pirsa. Dawuh Sayyidina Umar setelah meresmikan itu beliau ngendika hasibu anfusakum qabla. Halo? Wonten sing nyaut. Qablaan tuhasabu wa zayyinu anfusakum qabla an tuzanu. Ini dawuh Sayyidina Umar waktu pidato setelah menentukan tahun baru Hijriyah. Ini kita Hilyatul Auliya karangane Imam Abu Nuaim, ulama tahun 200 Hijrian, mazhab Hambali. Di bab wah ini lek dibahas ngeten malah blakrak nggih. Artose hasibu perhitungkanlah, muhasabahlah anfusakum diri kalian, introspeksilah diri kalian qabla an tuhasabu sebelum kalian diitung karo Gusti Allah. Perhitungan awakmu sadurunge awakmu diperhitung karo Gusti Allah. Makanya ngapunten bulan Muharram niki identik dengan bulan muhasabah. Iki momen yang tepat. Ini yang hadir siswa, siswi, para dewan guru, pengurus yayasan. Ini momen yang tepat kita bermuhasabah. Aku dadi murid, aku dadi santri, aku dadi siswa-siswi. Apa yang sudah saya lakukan? Aku saiki wis kelas 3 sanawiyah, misalnya iki sing kelas 3. Pencapaian saya sampai mana? Iki sing siswa-siswi. Sing bu guru, Pak Guru nggih ngoten, muhasabah ngapunten.
Aku yamono yamene dadi guru sudah transfer apa kepada muridku? Apa tak hanya cuma dimensi akliyah tok, anakku pinter tok tapi enggak ada dimensi kolbiah. Pinter UTE tapi attitude-nya enggak dapat gitu misalnya. Atau malah ruhaniyahnya enggak dapat niki sing rada ekstrim. Ngapunten niki ajane kula rada gak pede to mriki. Ten mriki niku wonten guru kula, Pak Nur. Kali ngeten iki Pak Nur paling batin, gawayamu kon gak eling biyen ngreketi tebu nih. Tapi nggih ngapunten. Asli kula niku ya rada ndredeg karena ten mriki wonten guru kula ngoten. Nun sewu Pak Nur nggih, dalem matur rada ekstrim ngeten. Ternyata jenengan gak ada murid sing rada gendeng ngeten. Jadi niki momen yang tepat, juga momen yang tepat ngapunten bagi pengurus yayasan. Niki rada ekstrim lho nggih kula. Kula enteng mawon tanpa beban karena saya di luar domainnya Ahmad Yani. Jadi komentar opo ae salah ngundang aku ngono ae. Jadi kalau orang eksternal lihat ke dalam ya opo. Jadi muga-muga bawa ekivalen positif itu, bawa nilai positif mawon. Jadi ini momen yang tepat kita Muharram, ini syahrul muhasabah. Ini bulan kita bermuhasabah. Sing dadi siswa-siswi apa? Rek rungokno sing mburi-mburi sing sekolah-sekolah. Aku sekolah yamene wis kelas loro aku iso opo? Saya bisa ngapain? Ayo kita hasibu, kita introspeksi. Kita timbang diri kita. Kapasitas kita. Oh aku mulai kelas 1, sanawiyah diurui bahasa Inggris misalnya. Kelas loro diurui bahasa Inggris. Kira-kira 2 tahun belajar bahasa Inggris, saya dapat apa? Isone mek 3 kata tok, I love you. Ini what happen. Yamono yamene kelas 1 apa maneh niki ngapunten labelnya ini madrasah as-sanawiyah. Islami banget. Lek ngomong bahasa Arab itu berarti kira-kira kelas 1 bahasa Arab, kelas loro bahasa Arab, kelas 3 bahasa Arab. Kira-kira jurumiyah wis ngelontok ndak? Iki kula mboten ngomong Alfiyah Ibnu Malik niki lho nggih. Kula ngomong jurumiyah ae. Keranten napa? Kula nggih output sanawiyah. Saya dulu sekolah sanawiyah. Kula sanawiyah kelas tunggal niki mabadek nahwiyah, kelas loro jurumiyah, kelas telune niku imriti dedel gitu. Kula kirang paham kalau kurikulumnya ndek mriki bahasa Arabnya pakai metode salaf napa mboten kula kirang paham. Lah ngoten to. Lah ini kita bermuhasabah pun. Sebenarnya wonten materi sing sekecok, ngapunten karena kula ki ambek background kula orang pesantren salaf, tapi saya kira sangat relevan sekali konsep salaf niki diadop di konsep pendidikan formal kaya ngeten iki. Di pesantren salaf niku ada salah satu formulasi yang dijadikan pakem bagi para penuntut ilmu dan juga orang-orang yang terlibat dalam proses pencarian ilmu. Jadi mriki cara proses tarbiyah niki stakeholdernya kan ada 3, ada 4 ya, ada siswa, ada wali siswa, ada pak guru, bu guru, ada yayasan. Niki kalau kita cocok niki lek dibahas. Nggih rada-rada sensitif, rada-rada anget titik, nggih mboten napa-napa sing yang jelas salah ngundang kula ngoten mawon lho. Jadi di dunia pesantren ini sudah akrab dengan kitab namanya Ta'limul Muta'alim karangane Syekh Azhar Nuji. Kalau yakin siswa-siswi mriki apal lek nadom ala-ala ini apal to Bu nggih. Dilebokno di formula apa ora niku. Nah ini. Sing mburi-mburi ayo adik-adik siswa-siswi ala tanalul ilma illa bisitatin apal ndak? Ayo coba muni bareng-bareng ya. Halo. Alala tanalul saumbika an majmu duka wa khirsin was wa irsya wa tuliz zamani ta'al
Tambah suwe, tambah ora apal, apa maneh guru. Ini ngapunten lho nggih. Zaman kula sanawiyah. Ngapunten mungkin karena sanawiyah saya dulu background-nya pesantren nggih. Ala-ala ini wajib apal. Ini mutlak. Ini kurikulum yang sudah dipatokkan oleh orang-orang kita dalam tanda kutip. Jadi Syekh Azhar Nuji ini membuat formulasi ala tanalul ilma, ala iling-iling. Ngapunten Pak Nur nggih, rada megah ya Dik. Ala iling-iling la tanalu ora bakal merkoleh sira kabeh al ilma ing ilmu. Ketahuilah iling-ilingen. Kamu tidak akan mendapatkan ilmu illa bisittatin kecuali dengan 6 perkara. Nah, 6 perkara ini formulasi ini para cendekiawan kita, cendekiawan salaf kita. Saumbika an majmu'iha bibayani, akan saya terangkan kumpulan 6 perkara ini kepada sampean. Pertama apa? Dzukain. Lah iki rungokno iki. Sing adik-adik siswa-siswi. Syaratnya golek no ilmu iki muhasabah niki. Syaratnya golek ilmu sing nomor setunggal harus dzukain. Napa dzukain? Ada yang tahu? Cerdas. Nah niki kula revitalisasi definisi dzukain sekarang. Rata-rata ngapunten mainstreamnya umumnya wong definisikan dzukain itu orang cerdas yang punya IQ di atas rata-rata. Lah lek syaratnya golek ilmu wong dzuka cerdas iku sing intelijensi kualifikasinya tinggi. Lah sakno sing goblok-goblok. Ayo coba kita cermati. Oh syaratnya golek ilmu nomor 1 kudu cerdas, lah sing goblok-goblok ora oleh ilmu. Itu kalau kita pakai definisi egois. Coba ngapunten nggih para bapak, para ibu. Niki mangke nyambung kok kali tugas jenengan. Coba dicermati buka mufrodat dzukain dalam kamus Lisanul Arab atau Mu'jamul Arabi niku. Jadi definisi dzukain itu al-qudrah ala tahlil wa tafhim wa tamyiz. Apa sih duka ini? Apakah cerdas orang sing siji ping 40 kongon ngitung rumus integral langsung tak tek atau orang yang memorinya kuat gitu nggih. Dikai pelajaran straight 2 kali 3 kali saja langsung mancep nang memorinya, apa itu yang disebut dengan dzuka. Sekali lagi kula wangsuli lek kita melihat di situ padanan kata dzuka ini tuh banyak. Ada fatona. Tapi kenapa di sini Syekh Azhar Nuji wa fi riwayatin taklifnya ini Sayyidina Ali karramallahu wajhah yang bikin ini. Kenapa yang dipilih itu kata dzukain? Karena dzukain ini niku wau al-qudrah ala tahlil wa tafhim wa tamyiz. Al-qudrah niku kemampuan untuk tahlil menganalisa, wa tafhim memahami sesuatu, wa tamyiz membedakan sesuatu. Ora butuh EQ di atas rata-rata untuk bisa tamyiz, untuk bisa tafhim, untuk bisa tahlil. Kesimpulannya nopo? Dzukain itu adalah kalau kita lihat dari tahlil, tafhim, tamyiz itu tadi punya inisiatif. Jadi wong golek ilmu rek ya, konco-konco siswa-siswi, kalian harus punya inisiatif. Kalian harus bisa tahlil, menganalisa. Aku saiki wis kelas loro. Kelas loro matematikaku iki napa matematikane kelas loro niki napa? Sing guru matematika sinten? Pun napa? Integral pun. Napa? Lingkaran kecil. Balik TK mana Bu? Linier. Persamaan linier. Enggak ada yang ngeluh nih. Misalnya aku wis tutup persamaan linier, berarti saya harus selesai dengan ruang dan bangun. Ngono to? Lah iki kelas loro ruang bangun kok ndak iso. Loh ini aku berarti kudu apa? Ini tahlil namanya. Oh aku yamene belajar bahasa Inggris misalnya. Saya sekarang sudah kelas 2, lagi bahasa Inggrisnya udel aku ora roh ngoten misalnya. Napa bahasa Inggrisnya udel apa? Puser. Sok ngoten. Loh kalau dzukain, siswa yang dzuka ini pasti punya inisiatif.
Oh aku ini lemah di ini, berarti aku kudu luweh belajar ngene. Lah tugas Dewan Guru men-trigger itu, ngapunten. Memicu menjadi siswa-siswi ini duka. Ada kudroh, ada kompetensi untuk tahlil, wa tafhim, wa tamyiz. Loh, keren loh. Ini metode salaf ini tergantung sing ngoceki sinten gitu. Kalau kita lihat sampai moco kitab Ta'limul Muta'alim, lek moco sarai ini lebih keren. Iki ajane temane iki cocok lek digawe napa KKM, napa namanya pas guru akeh ngoten lho. Nggih kapan niku kula diundang kali IGTKI ngoten. IGTKI guru-guru TK Nglumpuk nggih ngoten. Yang saya sampaikan sama. Bagaimana kita bisa merangsang siswa-siswi kita ini menjadi punya ekivalen, punya muatan dukain. Punya al-qudroh ala tahlil wa tafhim wa tamyiz itu tadi. Pun singkat mawon. Terus selanjutnya nah ini ngapunten Pak, misalnya yayasan nggih ngoten bisa ndak memberikan fasilitas itu gitu. Ada fasilitas untuk arek iki cek ben duka iki piye gitu. Lah ngoten iki kan bisa dikomunikasikan niku kali Dewan Guru. Pak sampean butuh apa? Ini untuk merangsang anak-anak iki punya al-qudroh ala tahlil ini kayak gimana? Oh eksekusinya ngeten. Ada kesinambungan komunikasi sing sae jebret. Wah, Ahmad Yani upgrading pun. Ngoten lho. Pun. Ngapunten lho, lagi-lagi salah ngundang kula lho. Terus selanjutnya singkat mawon syaratnya golek ilmu sing nomor 2 setelah dukain wa khirsin. Nah iki khirsin. Khirsin niku dugi kata haruso. Haruso niku ada padanan niki lek didelok haruso almaturu wajhal ardi. Artine udan ngudani permukaan tanah tanpa menyisakan sesuatu. Ngoten nggih. Layat ruku min hasyai'an gitu babar blas ora teles kabeh. Artinya apa? Khirsun yang sering kita definisikan keinginan yang kuat. Sesuatu yang punya keinginan yang kuat tidak menyisakan apapun sedikit saja dari sumber dayanya untuk mencapai tujuan. Nah, ini siswa-siswi. Ngapunten kula tingali kaya kurang efektif nggih, ngeten iki lek ngomong nang arek-arek ngeten iki ya. Dadi gak apa-apa wis rada egois titik nang Dewan Gurune. Soalnya setting acaranya mungkin perlu dianu malih. Cek iso nyampe ten lari-lari. Kebetulan kula wingi nggih sama di acara Muharraman acaranya internal di pesantrennya Yai Munir ten Wates mriko. Yang hadir ya santri ngeten iki. Cuma karena setting acaranya sekeco, jadi sekeco bisa tersampaikan. Tapi paling enggak saged dados wacana lah. Pun kula wangsul malih ten khirsin. Khirsin niku dadi istaddat rohbatuh gitu. Sudahkah siswa kita ini punya khirsun, punya motivasi yang kuat untuk tahsilil ilmi, untuk menghasilkan ilmu. Coro siswa-siswi budal teko omah nang sekolahan iki motifnya apa sih? Pernah enggak sampean kuisioner ngono? Apa having fun ae mbek kanca-kanca asik-asikan di omah ndak ono kancane timbang di omah dikongkon ngarit ambek bapak sekolah ae. Ayo coba pernah enggak seperti itu? Karena apa? Syarat mutlak orang ingin tahsilul ilmi khirsun harus istaddat rohbatuh. Keinginannya harus kuat. Ngapunten. Kados tiang kebelet beol itu. Wong kebelet beol ora usah analisa macam-macam. Keinginannya cuma satu. Ruangan ukuran sekian meter persegi dengan ada ininya. Ketok opo-opo ya ketok iku. Suguhono panganan enak kaya opo lek wis nemen. Istaddat rohbatuh ilal kholak gitu. Ora eling apa-apa, sampean suguhi weci ya ora nafsu weci. Ketok-ketoken WC. Arek lek wis kadung khirsunnya kuat untuk tolabul ilmi, sampean suguhi HP, ono PUBG-ne, ono MOBA-ne. Misale. Wis ora ngreken. Kenapa? Karena rohbahnya kepada ilmu niki keren ngoten. Niki kena ge muhasabah. Sebagai Dewan Guru ngapunten, sudah bisa enggak saya memberikan motivasi sing keren buat anak-anak saya, menyajikan motivasi yang lebih keren daripada Android misalnya. Soalnya tantangan pendidik tahun milenial saat ini, apalagi pasca revolusi industri 5.0 niki tantangannya berat. Ngapunten lek Pak Nur Aini Singen mulang kula ten MI tantangannya mung tebu. Ya apa arek-arek gak nyolongi tebu buri. Ya apa gak golek kapulogo ini kok. Tapi jenengan sak mangke tantangannya ya apa arek iku
napa namine motivasi belajarnya iki nggak kalah karo motivasi dhek leveling game di PUBG atau MOBA iku Mas. Ya opo arek gak Masya Allah. Artinya sampean harus punya energi ekstra, harus punya khirsun yang kuat. Pun singkat mawon. Dukain wa khirsin wastibarin. Jadi syaratnya golek ilmu biar tahsilul ilmi yang nomor 3 itu istibar. Ini ngapunten guru-guru bahasa Arab ini luar biasa nggih. Jadi istibar niku kan melok wazan istafala, asale sobaro melok wazan istafala dadi istobaro. Jadi lek melok wazan istafala niki faedahe napa? Lek sobaro sabar, lek istobaro. Wada istobaro ya stobiru istibaron kan ngoten to? Napa? Halo, niki sing guru bahasa Arab sinten? Lek mas melok wazan istafala dadi istibar. Ini ada faidah takalluf. Napa takalluf? Lek sabar niku sabar, lek istibar mekso sabar. Ada takalluf, memaksakan. Nah, iki memang golek ilmu niku ngapunten tantangannya berat. Tantangannya berat. Di zaman sing serba instan sing koyok ngeten, zaman yang serba pragmatis koyok ngeten niki, di mana idealisme instan, idealisme pragmatis niki menggerogoti siswa-siswi kita. Niki tantangan istibar niki. Jadi kan zamannya instan loh. Mie instan, silaturahmi instan. Wis kirim meme ngono tok gitu. Kang sepurane sing akeh Kang ya gak iso apa meneng saiki pandemi gawe kambing hitam gitu. Untuk kita bermalas-malas lapo-lapo males mulang, malesan. Padahal ngapunten lek pebisnis aja kena pandemi ngene bermanuver. Iya toh sing asale bisnis ngene sepi gulung tikar gara-gara ngene ya apa duitku gak sampai nganggur mereka bermanuver. Lah kita pendidik harusnya istibar juga. Kita harus menentukan strategi-strategi teknis. Lek wau kalau sempat ngobrol jarene metode pembelajaran online ndak efektif lagi macam-macam. Ya kita harus lebih bois lagi. Makanya di mriku wastibarin kita harus mekso sabar. Tantangan kita berat. Tantangan kita berat, wastibarin. Pun salajenge singkat mawon, lek kepengin luwih detail mben jagongan maneh acara napa ngoten lek gak kapok ngundang nggih. Wa bulghatin syaratnya golek ilmu selanjutnya al bulghah. Bulghah niki napa? Donya. Oh berarti lek golek ilmu iku kudu numpak Toyota Alphard. Fasilitasnya lengkap, cara sekolah iki kudu ana sistem pembelajaran yang integral. Ada ini nggih ngapunten lho ya, ngapunten. Output produk pendidikan salaf niki sudah terbukti. Kalau kita ngomong produk pesantren salaf, ngapunten, Raden Ajeng Kartini itu produk pesantren salaf. Muridnya Mbah Soleh Darat As-Samarani. Lihat prestasinya apa outputnya. Mbah Hasyim Asy'ari itu produk salaf. Lihat influennya terhadap Indonesia. Bahwa Hasbullah itu produk salaf. Outputnya sudah jelas, terbukti. Kemerdekaan ini produk salaf. Pemikir-pemikir salaf. Rodok mundur maneh sampai tinggali misalnya Mbah Sahal Mahfud, Roy Surya. Niki luar biasa, beliau nyarai kitab Ghoyatul Usul karangane Imam Nawawi bin Syaraf. Sampai saiki dadi 3 jilid tebel-tebel jadi pegangan wajib di Al-Azhar. Kiai Sahal, kubluke menclek, kaosan kutang, bukan produk modern. Kalau tadi Pak Ketua Yayasan nyinggung Pak Habibie produk modern apa produk salaf? Produk salaf. Lah produk modern saiki apa? Apa kontribusi kepada bangsa? Apa kontribusi PR kita niki ngoten. Indonesia njabung 2050 kaya apa ya tugas kita gitu. Tugas kita. Jadi niki makanya perlu bahasa kula ndaki revitalisasi misi dan visi kita di dunia pendidikan. Jangan sampai bergeser ke orientasi kita ke industrialisasi pendidikan. Penting siswane akeh ngapunten rada sensitif. Bose cair blak-blak. Anak jadi kambing hitam, anak jadi korban. Ini pragmatisasi, ini jadi guru luwes repot ngurusi laporan sertifikasi, laporan bos anak didiknya. Wis iso ngitung persamaan linier ta ora enggak? Wis
I don't know, udah. Ini what happened. Padahal jabung 2050 kaya apa tergantung kita. Outputnya gitu. Lek salaf ngapunten, sudah terbukti. Entah dari kalangan modernis, dari kalangan konservatif, semuanya terbukti. Pak Soekarno produk salaf. Apa kontribusinya kepada bangsa? Jelas. Kan ngoten nggih. Produknya Miftahul Huda, nun sewu. Ini kok ngeten iki rada abstrak. Tidak menutup kemungkinan di antara adik-adik siswa-siswi ini pasti suatu saat ono sing elek-elekan dadi ketua MBC. Apa dadi ketua PW, ono sing dadi menteri, apa alam. Tugas kita ini mung grojok nandur. Pun kok malah blakrak mriku. Niki wastibarin perlu istibar, bukan hanya sekedar sabar. Apa nang adik-adik siswa-siswi. Jadi sabare iku ora koyo zaman kula biyen, zaman kula sabare iku ora kelar tuku sepatu, akhirnya budal sekolah nyeker sikil meltek kabeh gitu. Gak duwe sangu 15 repis ngoten Pak. Jajan nang Mbak Lek saiki ndak, tantangannya ini sabar terhadap kenyamanan, bukan ketidaknyamanan. Lek guru-guru ya sabar ngadepi kurikulum sing ngolah-ngalih. Saiki menteri pendidikane wong online wis malah online kabeh. Nek Nadine Makarim juragan Gojek, wis kaya ki apa? Kita harus anti mainstream nggih ngapunten. Makanya upaya wes dibarin makso sabar niku pun. Pun salajenge ngapunten. Wabul ghotin bondo. Bulgho itu kalau dalam etimologi bahasa Arab, bulgho niku bisa dikatakan bondo gitu. Tetapi bondo di sini yasuddu yang cukup hanya untuk napa namine memenuhi kebutuhan primernya la fudulah sing ora ana punjule. Artine apa? Santri, siswa-siswi sing golek ilmu sangune gak oleh luweh. Asline niku. Jangan sampai niki dijadikan kambing hitam ngono. Wabul ghotin santri kudu bondo, siswa kudu bondo, fasilitas kudu lengkap. Enggak. Bulgho ini harus pas. Gak oleh luweh, malah ngapunten siswa-siswi lek sangune niki luweh. Malah energinya buat yang enggak. Misalnya sangu nang sekolahan takere arek usia sanawiyah niku 5.000 misalnya sangoni 50.000. Mulai gak langsung mulai. Ya mbuh PS-an, ya mbuh apa. Pasti ada rencana-rencana hiperaktif di dalam kepalanya. Aku lo mboten ngarani rencana nakal, bukan, rencana hiperaktif. Kenapa? Karena energinya berlebih. Makanya di mriku syaratnya wabul ghotin. Lek nyangoni sing ngepas gawe kebutuhan primer. Nah niki lek dari kalangan sekolah ya, dari sisi sekolahan. Niki nggih ngoten ngapunten, kita menyediakan fasilitas niki mumpun sampai berupa kelangan tumpeng lho nggih. Fasilitasnya yang primer didahulukan. Masalah buku LKS ini kan ada buku pendukung, ada buku primer ngoten to. Kula masih dudu wong sekolahan ya elek-elek biyen tau nang dikti melok ngurusi anu niku. Oh, kadang-kadang nguber tender persenan toko penerbit ae buku primer ditinggalkan malah buku sekunder. Ono nek kene kasus. Padahal wabul ghotin harus pas. Ngapunten rada sensitif ya. Niki kula apa ono nih. Salajenge wa irsadu ustadin niki rupane mburi wis gak kanten. Wa irsadu ustadin petunjuk guru dalam proses mencari ilmu ada irsyad. Nah niki kula lebih subjektif menjadi murabi mawon nggih yang kula sampaikan dari sisi guru mawon daripada sisi siswa sing kula titik berataken. Jadi wa irsyadu ustadin petunjuk guru. Kenapa ngapunten? Kalau sekarang zaman teknologi kita untuk pintar gampang. Kita untuk pintar gampang. Buka internet, saiki search engine niku pun canggih algoritmane. Ngetik di Google dibuka pinter-pinteran ngolah keyword saja, kata kunci saja. Ngetik kata kunci apa udah. Sampean mau ngapunten di dunia akademisi Islam sendiri saniki wonten namanya Maktabah Syamilah. Kitab-kitab mulai A sampai Z niku sekarang ngetik ngono tok. Misale Sahih Bukhari Muslim ora usah tuku, ngetik tok niku ketemu. Untuk pintar gampang, tapi pertanyaannya ngapunten, apakah di Google ada algoritma untuk mengukur, untuk menjadi bijak
mengetahui siapa yang memanfaatkan saya. Ingat, guru punya kebijaksanaan, Google tidak punya kebijaksanaan. Guru punya kebijaksanaan, buku tidak bisa memberikan kebijaksanaan. Makanya yang dipilih adalah irsyadu ustadzin. Irsyad tidak taklim tapi irsyad. Irsyad ini ada dimensi hikmah di situ. Lah sampean buka surah Al-Kahfi walan tajidalahu waliyam mursyidah. Nah, ini topiknya keren aslinya. Cuma sayang asal acaranya isu. Kulo lek isu niku kulo paling menderita. Karena siklus urip kulo niku malih isu wayahe turu bengi wayahe urip. Acara isu ngeten niku mboten patek connect kulo niku. Jadi wa irsyadu ustadzin. Ngapunten, sekarang kita subjektif menjadi pendidik ya. Sudahkah saya bisa irsyadu ustadzin kepada anak didik saya? Ini muhasabah. Wis iso ngekei dimensi hikmah ndak kepada anak saya. Karena ini labelnya madrasah sanawiyah, dimensinya bukan akliyah saja, bukan prestasi akademis saja, tapi prestasi kolbiyah, attitude, akhlaknya anak buahku ya apa. Tapi bahkan lebih dari itu ada dimensi ruhaniyah. Dimensi ruhaniyah niku iso enggak anak didikku itu nyampe nang ngersani Gusti Allah. Nah ini juga penting ngeten lho. Jangan sampai ngapunten. Kita ngajar ini hanya mek dimensi akliyah tok wis mari, pokoke anakku mari diuruk iki mari beres, akhlake apik beres. Tapi arek iki bakal nemu husnul khotimah nyampe nang Gusti Allah ndak. Ini madrasah sanawiyah lho ngapunten. Bukan sekolah menengah pertama integral Islam lho nggih. Ini sanawiyah. Sanawiyah ini nilai plusnya, ekivalen primernya. Ini nilai tarbiyah ruhaniyah. Makanya irsyadu ustadzin. Untungnya awake niki melok kiai. Lek kiai niki enggak ada robit ta'aluk jelas nang Kanjeng Nabi sampai nang Gusti Allah. Untungnya niku. Muassis Ahmad Yani niki orang-orang yang punya robit, punya hubungan ruhaniyah dengan Gusti Allah. Ambil contoh mawon. Roto-roto gurune Kiai Jawa ini kan Syekhona Khalil Bangkalan. Kalau ngomong Syekhona Khalil Bangkalan ya Syekh Mahfud Termas. Syekh Mahfud Termas niki muridnya Sayyid Zaini Dahlan. Sayyid Zaini Dahlan niki muridnya Syekh Ahmad Ad-Dasuki. Syekh Ahmad Ad-Dasuki muridnya Syekh Ibrahim Al-Bajuri. Al-Bajuri muridnya Syekh As-Sanusi sampai munggah nang Al-Kamsahnawi muridnya Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, muridnya Imamul Haromen Al-Juwaini sampai munggah nang Imam Wasil bin Atok, munggah nang Rasulillah. Ya, pendirine Ahmad Yani ini nyambung kan mriku. Ini ki dimensi ruhaniyah. Wau kula tingali kirangan napa kula mboten semerap. Makane di pembukaan acara kula matur, ayo maca Fatihah. Nang para anu. Ini nyambung no ruhaniyah itu tadi. Kalau dimensi akliyah kula yakin lah panjenengan sedaya pun beres niku. Minterno arek yakin secara teknis jenengan anu. Membuat attitude anak positif kalau yakin panjenengan. Tapi ruhaniyah niki nggih jangan sampai kita kehilangan. Pun. Salah jege wa irsadu ustadzin wa tuliz zamani. Syaraté golek ilmu kudu dawa zamane. Bukan berarti tulis zaman ini 10 tahun, 20 tahun, bukan. Tulis zaman ini usia produktif. Arek pembelajaran melbu sekolah sanawiyah mulai berapa jam efektifnya. Tulis zaman. Lalek gurune balik gak melbu kosong-kosong diarani tulis zaman kok enggak produktif. Katanya tulis zaman. Tulis zaman ini usia proses pembelajaran produktif. Wayahe sapa re kok guyon, wayahe nika lho. Anu, ganyang ta Pak gurune. Ini masalah klasik sebenarnya. Yeah. Padahal syaratnya golek ilmu tulis zaman. Masanya harus panjang lah. Masa panjang ini bukan kuantitas. Tapi kualitas. Kadang ono santri mondok 3 tahun tapi jos Alfiya Ibnu Malik, Sa Ibnu Akile dedel. Kenapa? Karena produktif dia. Bahkan Sa Fathul Mu'ine dedel. Kenapa? Karena dia produktif. Nah ini pembelajaran apa maning kena pandemi ngeten niki ya. Ya apa tulis zamane arek-arek ya apa gitu. WA efektif ndak gitu. Niki kita perlu solusi kreatif nih para penggerak pendidikan niki pun. Wa tulis zaman. Kalau kita niku mawon sing saged kula sampaiaken ya. Jadi di momen Muharram niki kita bermuhasabah. Para siswa-siswi, adik-adik ayo introspeksi.
Aku iki golek ilmu wis memenuhi enggak syarat golek ilmu mulai dukain wastibarin wa bulghatin wa irsadu ustadin sampai watuliz zaman. Sudah produktif saya enggak selama 3 tahun ini. Sing coro kelas telu. Ngapunten Dewan Guru nggih ngoten. Ini kita bermuhasabah. Ayo noto niat maneh. Niat panjenengan berjuang di Ahmad Yani nopo sepragmatis itu. Ngapunten kula yakin lek piye wis alhamdulillah lek. Lu ngapunten rada sensitif. Tapi kalau yang jadi motif cuma niku. Kula emut dawuh Imam Al-Ghazali ten Ihya niku. Wong lek motivasine barang sing mlebu nang wetenge derajate gak luwih teko sing ditokno teko wetenge. Naudzubillah. Kalau motivasi kita hanya material oriented. Derajat kita enggak lebih dari residu material itu tadi. Naudzubillah min dzalik. Terus monggo kita revitalisasi misi visi ngeten nggih. Anggene didik putra-putri di bulan Muharram niki, ayolah. Paling enggak dari 6 poin niku dukain wa khirsin wastibarin wa bulghatin wa irsadi ustadin ini kita toto malih, kita anu malih. Sampun kula kinten cekap semanten nggih. Mugi-mugi mboten kapok ngundang kula malih, Pak. Ngapunten rada ngablak terus ya salah ngundang wong gondrong ya ngeten iki ya, Pak. Kula saestu nyuwun agunge pangapunten mbok bilih wonten kurang langkunge kula matur, wonten kirang santune kula matur, kula nggih berusaha sak wontene mugi-mugi napa sing kita bicarakan niki wau dados sesuatu yang bernilai positif membuat ngapunten Ahmad Yani, MTS Ahmad Yani ini upgrading naik ke level selanjutnya di tengah napa ngarene pertarungan kita dengan teknologi sing sampai koyo ngeten iki. Terus mugi-mugi nggih adik-adik siswa-siswi niki sing sekolah ten mriki diparingi ilmu sing manfaah barokah di dunia wal akhirah. Sampun mbok bilih wonten kirang langkunge kagem doa para sepuh mawon. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.